Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъдабон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Ӕххӕстгонд цӕуынц президент Йеныстоны цы фӕдыздӕхӕнтӕ бацагайдта, уыдон. Фӕкъаддӕр уыдзӕн Националон банчы кредитты процент. Абон Уӕрӕсейы нысангонд цӕуы Хъырым ӕрбаиу кӕныны историон бон. В военно-стратегическом плане для России присоединение Крыма было просто крайне необходимо. Иначе вот южные границы России оказывались под серьезной угрозой. Ӕвзонг чиныгкӕсджытӕ нысан кӕнынц сывӕллӕтты чиныджы къуыри. Это единственный праздник, который отмечают только детские библиотеки, и называется он «Книжкин праздник». Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти республикӕйы арӕзтады министримӕ инспекцион азылд сарӕзта ацаз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы социалон нысаниуӕгджын объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоныл. Фыццаг рады бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты реабилитацион центры бӕстыхай. Ам куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Кусы дзы 80 адӕймаджы онг. Кусынӕн сын ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Инспекцион азылды рӕстӕджы ма бабӕрӕг кодтой горӕты уӕнгтыл паддзахадон университеты ӕмӕ хирургион комплексы арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уыдӕттӕ. В этом году мы работу по сравнению с предыдущими годами начали раньше. Да? Практически в феврале работы уже начались по многим объектам. Это свидетельствует о том, что мы за эти 2 года все-таки практику подготовки объектов к началу строительства его усовершенствовали. Что это означает? Мы вот по объектам 2016 года, которые мы начинаем строить, по всем по ним есть проектно-сметная документация практически. Есть на некоторых объектах еще маленькие проблемы с прохождением экспертизы, которые тоже в течение этого месяца будут завершены. Все объекты, на которых мы сегодня были, да и другие объекты, где мы не побывали сегодня, они обеспечены финансированием. Мы с вами видели сегодня, что на всех трех объектах и на разводящих сетях по городу ведутся работы. Хочу отметить и то, что вот на благоустройстве, допустим, там в основном задействована наша местная организация, Горводоканал, то есть местная рабочая сила и возможности, техника, они задействованы. И это тоже очень хорошая практика. В каком плане, что Горводоканал – это будущая эксплуатирующая организация. И от того, насколько качественно они сейчас свои работы выполнят, вот настолько легко им будет обслуживать потом эти сети. Адӕммӕ ӕмӕ парламентмӕ Йеныстоны президент бацагайдта банкон системӕ сӕ раздӕр та кредиттытимӕ. Уыцы хъуыддаг ӕххӕст кӕныныл кусы райдыдта Национ банк. Фыццаг рады фӕныллӕг кодтой кредитты процент. Уый фӕдыл у Тедеты Розайы репортаж. Республикӕйы Националон банк сыхгӕдта 2012 азы банчы уӕды къухдариуӕгады райсгӕ къахдзӕфты фӕстиуӕгӕн цы базиан кодта, уыдон. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, дзырдцъус финанстыл кӕй нӕ цӕуы, уыдон сты 150 милуан сомы, кӕцыты Националон банчы раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Дзантъуты Олег кредиты хуызы радта Бонбанкӕн, бар ын нӕ уыд афтӕмӕй. Йӕ сӕрдар уыд нӕ республикӕйы ӕмбӕстаг Кокойты Владислав. 2012 азы апрелы мӕйы Бонбанчы сӕрдар райста кредит. Финансон фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ бафидыны фӕдыл Националон банкӕн гарантитӕ нӕ ратгӕйӕ, Дзантуты Олегӕн бар нӕ уыд ахӕм стыр кредит раттынӕн, уымӕн ӕмӕ банчы бындурӕвӕрӕн капитал у ӕрмӕстдӕр 100 милуан сомы. Уыдонӕй иу адӕймагӕн гӕнӕн уыд ӕрмӕстдӕр сӕ 2% раттын. Такие кредиты, да, не выдаются, нигде такого нет. Уставной капитал банка составляет всего-навсего 100 миллионов рублей. В законе, да, и написано, что может выдавать до 20% от уставного капитала. Значит, 20 миллионов не мог выдать председатель сам, а до 25% с разрешения совета директоров. Есть такой коллегиальный орган. Никакого совета директоров не было, ничего не было. Здесь это было, в общем, короче говоря, ну, как князь или как царь. Что хотел, то и делал. Кредит бафидыны ӕмгъуыд фӕцис 2013 азы апрелы мӕйы. Уӕдӕй райдыдта ӕхцатӕ банкмӕ раздахыны фӕдыл куыст. Националон банчы сӕрдар Зассеты Феликсы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Бонбанкы сӕрдар Гогойты Владислав цалдӕр хатт бахатыд фӕрӕзтӕ бафидыны ӕмгъуыд адарддӕр кӕныны фӕдыл. Националон банчы къухдариуӕгад ын лӕвӕрдта уыцы фадат, фӕлӕ уымӕн уӕддӕр йӕ бон не ссис кредит бафидын. Баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг ӕмӕ Кокойты Владиславӕн тӕрхон ӕрцыд 7 азы ахӕстоны фӕбадын. Дзантуты Олегы уӕддӕр не ссардтой. Уымӕй уӕлдай ма уый кредит ӕрмӕст бонбанкӕн нӕ радта, фӕлӕ ма бирӕнымӕц фӕткхалӕн цаутимӕ кредиттӕ лӕвӕрд ӕрцыд ӕндӕр физикон ӕмӕ юридикон гоймӕгтӕн. Куыст цӕуы сӕ раздахыны фӕдыл, бирӕ кредиттӕ фыст цӕуынц ныры онг дӕр. А до этого у меня были выданы кредиты еще где-то приблизительно на 140, на 150 миллионов рублей. Необеспеченный кредит, есть такой термин, необеспеченный. Доверительные. Проделана огромная работа банком, и продолжается она и по сей день. И что-то мы возвращаем. В принципе, ни одного человека не оставили, даже были на кредиты 11-летней давности, 18-летней давности. И те кредиты затребовали. У нас есть уже хорошие на перспективе, на что мы их вернем. Да, судебные решения есть. Националон банчы сӕрдар Зассеты Феликс куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Бонбанкимӕ иумӕ иумиагӕй сисгӕ кредиттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 300 милуан сомы бӕрц. Стыр зиан хӕсгӕйӕ, банкӕн йӕ бон нӕ уыд йӕ куыст ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕнын. Афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц Националон банк ницы куыста. Нӕ лӕггад кодта цӕрджытӕн. Нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгады фӕрцы ӕмӕ финансон фӕрӕзтӕ афоныл хицӕн кӕй цӕуынц, уый фӕстиуӕгӕн банкӕн йӕ бон ссис йӕ куыст райдайын ӕмӕ йӕм 2014 ӕмӕ 2015 азты ӕрбафтыд ӕфтиӕгтӕ. Уыдон фӕрцы баххӕст кодта йӕ хӕс, бонбанкӕн цы 150 милуан сомы радта, уыдон. Здесь огромное спасибо, конечно, и руководству республики во главе с президентом, с правительством, с Министерством финансов, да и парламент. Дело в том, что дальше финансирование уже 14-годное, вот как от и до, все вовремя, в общем, короче говоря, никаких срывов, никаких этих, да, не было. Значит, легче стало, наверное, работать, и остатки, да, оставались. Эти остатки, наверное, размещать по межбанковскому на кредиту. Кредиты на здесь тоже мы начали, наверное, выдавать очень скрупулезно, ко всем, наверное, относились. И в общей сложности мы за это время дали 211 миллионов 600 тысяч прибыли, из которых мы покрыли от убыток, который был нанесен банком. Те ничего, кто его украл, те ничего не заплатили. Это просто мы засучили рукава, мы все это поработали. И вот такую прибыль дали. Из них, наверное, значит, вот, ушла на вот такая сумма на покрытие убытка. И, значит, банк вышел сейчас уже с прибылью. Кредит фыст кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн Националон банкӕн ныр йӕ бон ссис фылдӕр лӕггӕдтӕ кӕнын. Банк ӕфтиаг ӕрмӕст кредиттӕ дӕттынӕй нӕ исы. Уадзы ма номыл ӕмӕ юбилейон ӕхцатӕ дӕр, кӕны ма ӕндӕр лӕггӕдты хуызтӕ дӕр. Йӕ ӕфтиӕгтӕй ма хӕссы республикӕйы бюджетмӕ дӕр. За прошлый год, вот который они проводили на аудит, получили прибыль 116 миллионов 660 тысяч рублей. И оставался у нас, значит, убыток прошлых лет на 15 год 55 миллионов 362 тысячи рублей. Ну, это мы покрыли, и у нас осталась чистая прибыль по итогам 2015 года 61 миллионов 298 тысяч рублей, из которого 20% полагается по закону заплатить на бюджет. Это мы уже сегодня же мы уже заплатили 13 миллионов 260 тысяч рублей в бюджет отправили. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы Националон банчы къухдариуӕгад президент Тыбылты Леониды хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ куыста кредитты процент фӕкъаддӕр кӕныны фӕдыл. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Националон банчы къухдариуӕгадимӕ фембӕлдты рӕстӕджы цалдӕр хатты ӕвӕрдта ацы фарст. Президент адӕм ӕмӕ парламентмӕ цы ӕрвыстӕг сарӕзта, уым цы ахсджиаг фарстытӕ уыд, уыдоны хсӕн уыд ацы фарст дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, коммерцион банк физикон гоймӕгтӕн кредит 80 процентыл кӕй дӕтты, уый у бирӕ, ӕмӕ хъӕуы ссарын фадӕттӕ, цӕмӕй йӕ фӕкъаддӕр. фӕкъаддӕр кӕной. Президенты ӕрвыстӕг сыххӕст кӕныны нысанӕн Националон банк бакуыста ацы фарсты фӕдыл. Националон банчы къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ хынцыд ӕрцыд кредитты проценттӕ фӕкъаддӕр кӕныны хъуыддаджы, цӕмӕй банк дӕр ма фӕзиан кӕна уыцы фарст дӕр. Пришли к такому, что было безболезненно и для наших банков, им тоже, они тоже пока не твердо на ногах стоят. И, значит, с 18%, с 18% мы довели, значит, до 16,5. Значит, с 1 апреля те люди, которые будут получать кредиты в коммерческих банках, будут за это платить 16,5% годовых. Кредитты проценттӕ фӕкъаддӕргонд ӕрцыдысты, банкӕн йӕ бон цас ссис, уыйбӕрц. Фӕлӕ банк дарддӕр дӕр архайдзӕн йӕ фадӕттӕм гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл архайын. Кредиты процент кӕй фӕкъаддӕр уыдзӕн, уый нӕ бандавдзӕн, фыццӕгӕм апрелы онг кредиттӕ чи райста, уыдоныл. Тедеты Роза, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Адӕмы фӕндонмӕ гӕсгӕ 2 азы размӕ Хъырым ӕрбайгонд ӕрцыд Уӕрӕсемӕ. Уыцы хъуыддаг ӕрдӕгсакъадахы аирвӕзын кодта мидӕггагон хӕстӕй. 2 азы ӕмгъуыдмӕ Хъырымы размӕцыды тыххӕй арӕзт ӕрцыд бирӕ, ӕмӕ ма уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ стыр ӕхсызгонимӕ нысан кӕнынц ацы бон. 2 азы размӕ 16 марты Хъырымы уагъд ӕрцыд референдум Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цӕрджыты 90% схъӕлӕс кодтой ацы хъуыддаджы тыххӕй. Ацы рӕстӕджы Хъырымы ӕрдӕгсакъадахы ӕрцыд бирӕ ивындзинӕдтӕ. Цӕрджытӕ систы Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ, ӕппӕт территорийыл архайынц Уӕрӕсейы барадон ӕмӕ тӕрхондонон системӕтӕ. Ӕрдӕгсакъадахы цӕрджытӕ райстой уӕрӕсейаг паспорттӕ, пайда кӕнынц уӕрӕсейаг телефонон номыртӕ ӕмӕ ӕхцайӕ. Украинӕйы сывзӕргӕ уавӕр ӕмбӕстагон хӕст ӕппӕт адӕттӕ тӕссаг уыдысты ӕрдӕгсакъадахы ӕдасдзинадӕн. Хъырым Уӕрӕсеимӕ ӕрбаиу кӕныны хъуыддагӕн ахъаз кодтой дыууӕ аспекты. Фыццаг уыд историон, уымӕн ӕмӕ Хъырым кӕддӕриддӕр уыд Уӕрӕсейы зӕхх, фӕлӕ фӕндзайӕм азты Советон Цӕдисы Коммунистон партийы Централон комитеты фыццаг нымӕрдар Никита Хрущев Хъырым ӕрдӕгсакъадах балӕвар кодта Украинӕйӕн. Кӕд территори лӕвӕрд ӕрцыд, уӕддӕр Хъырым кӕддӕриддӕр нымад цыд Уӕрӕсейы хайыл, фӕлӕ ма ис ӕндӕр хӕстон аспект дӕр. К присоединению к этой акции, значит, способствовало приход националистов к власти в Украине. С их приходом стало ясно, что Украина будет двигаться в сторону НАТО. И движение в сторону НАТО лишало Россию не только Черноморской базы в Севастополе, но это могло лишить Россию вообще выхода в акваторию Черного моря. И поэтому в военно-стратегическом плане для России присоединение Крыма было просто крайне необходимо. Иначе вот южные границы России оказывались под серьезной угрозой. Ну, после вхождения уже в состав России Черноморский флот, нахождение в Крыму Черноморского флота стало уже законным и безопасным. Ныр Хъырым у Уӕрӕсейы хӕстбарджын ӕмӕ закъонон территори. Уымӕй Уӕрӕсе равдыста, цыфӕнды хъуыддагмӕ нӕ кӕсгӕйӕ дӕр, кӕй хъахъхъӕны йӕ интерестӕ. Очень часто в отношении Крыма говорят, можно ли Крым рассматривать как прецедент? Да. Тут разные мнения есть, но с моей точки зрения, да. Ведь это факт состоявшийся, это факт политической, геополитической жизни. И в любом случае мы можем относиться к присоединению Крыма к России как к прецеденту. Почему бы и нет? Косово тоже прецедент. И Крым тоже прецедент. И тут обычно говорят, что а ведь там другая ситуация. Да, в каждом прецеденте своя специфика. Все прецеденты разные, но тем не менее они прецедентом не перестают быть. Да. И каждая заинтересованная сторона в каждом конкретном прецеденте ищет свои плюсы и минусы, свои выгоды. Ныр 2 азы дӕргъы Хъырымы ӕрдӕгсакъадахы цӕрджытӕн 16 март референдум уадзыны бон ӕмӕ 10 март Хъырым ӕмӕ Севастополы Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл ӕхсӕнпаддзахадон бадзырд бафыссыны бон нымад цӕуынц бӕрӕгбонтыл. Битеты Ирина, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы къухдариуӕгады архайды фӕрцы ивгъуыд къуыри Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕй сӕрибаргонд ӕрцыдысты цыппар хуссарирыстойнаг лӕппуйӕ. Уыдон 11 азы фесты ахӕстоны. Ацы рӕстӕгмӕ уыдон рӕстмӕ нал рӕхсынц ирон ӕвзагыл дзурынмӕ дӕр. Ныр уыдон хъӕуы сӕ цард аразын. Темӕ дарддӕр кӕны Джиоты Оксана. 11 азы дӕргъы сӕрибармӕ ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрцӕуынмӕ чи бӕллыд, йӕ ныфс кӕмӕн нӕ мард зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, уыцы адӕмӕй сӕ иу у Уалыты Георги. Ӕрӕджы уыдон цыппар лӕппуйӕ ссӕрибар сты Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕй ӕмӕ ныр райдыдтой сӕ цард аразын хӕдбар Ирыстоны зӕххыл. Тынг зын ын у йӕ уӕззау хъысмӕтыл дзурын, ахӕстоны уӕззау бонтӕ мысын. 2005 азы ӕвддӕсӕм июны бон арф хъӕдгомӕй ӕнустӕм баззад сӕ царды. Гуырдзыстоны уӕды сӕрмагонд службӕтӕ сӕ размӕ бабадтысты ӕмӕ сӕ ӕрцахстой Знауыры районы Аунеуы хъӕуы дыууӕ ӕмгар Уалыты Георги ӕмӕ Зассеты Георгийы. Азымджын сӕ кодтой террористон актты, сбадын сӕ кодтой ахӕстоны. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ цард ахицӕн дыууӕ хайыл, ахӕстоны размӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ. Фыдудӕй сӕ мардтой, фыццаг сӕ бакодтой хицӕн камерӕты, стӕй сӕ бакодтой иумӕ ӕмӕ 10 азы дӕргъы бадтысты кӕрӕдзийӕн ӕххуыс ӕмӕ ныфсытӕ вӕргӕ. Уалыты Георги куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сӕрибармӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ кастысты 2000 азӕй фӕстӕмӕ. Се нхъӕлмӕ каст ахаста 8 азы дӕргъы. Уый дондзаст цӕстытӕй ӕрымысы горӕт Цхинвалы сыл театралон фӕзуаты адӕм цы стыр цинимӕ сӕмбӕлдысты, уыцы хъуыддаг. Я когда увидел, сколько народа, виас ирон адӕмы ку ауыдтон, ауыдтон Кӕсы адӕмы нӕдӕр никуы федтон, нӕдӕр ӕй зонгӕ кӕнын сывӕллӕттӕ, устытӕ, зӕронд устытӕ, зӕронд лӕгтӕ, которые мне обнимали, целовали, там, кто-то плакал, кто-то поздравлял. Мне стало плохо. Мне в горле застрял что-то. Я не мог и не плакать, и радоваться, не смеяться. Я ничего не мог делать. Я в шоке был. Ez уыцы адӕмы тыххӕй ноджы сбадтӕн по жизни амӕй фӕстӕмӕ. Ӕфсымӕртӕ саразӕм мӕ ирон адӕмы тыххӕй. Кӕд мын ысфедтон уыцы уарзондзинад. Ахӕм, ахӕм цыдӕр не забиваем. 11 азы дӕргъы уыдон иу уысм дӕр нӕ гуырысхо кодтой се ссӕрибар кӕныны фӕдыл кӕй цӕуы стыр куыст. Уалыты Георги стыр бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонидӕн. Именно Леонид Харитоновичу сказать спасибо. Не то, что спасибо, я ему должен жизнь. Он нас из живого могилы вынес. Он нам не то, что не то, мы там не то, что моральную поддержку чувствовали, психологическую поддержку чувствовали, мы еще, он нам еще материально помогал. Он нам деньги платил, наши семьи поддерживал. И я горжусь с ним, что у нас такой президент есть. И осетинский народ должен гордиться, что есть такой человек, который своего народа нигде не оставляет. Ахӕстонӕй цы лӕппутӕ ссӕрибар уыдоны хсӕн ма уыд нӕ иу ӕмзӕххон Борис Турашвили. 9 азы размӕ уый Гуырдзыстонмӕ ацыд, цӕмӕй ӕрбакӕна йӕ бинойнаджы, кӕцы ӕнхъӕлмӕ каст сабийы райгуырдмӕ. Борисы фӕндыд, цӕмӕй йӕ хъӕбул дунемӕ фӕзына Ирыстоны зӕххыл, фӕлӕ йӕ Гуырдзыстоны территорийыл ӕрцахстой. Борис ӕрхъуыды кодта йӕ фӕстаг минуттӕ ӕцӕгӕлон зӕххыл. Вещи захтой. Канам там тебя что-то не говорили, куда тебя везут, если что. Спотма да кутуйна охастума кутоис охастума. Мэн аста эрта бун эрта шпор шипарам бун тона кангаро кутуй гудиги. Ужум дам кун чедестам хосма на министр нам касем балсен работа да вош мошне дар на хастастам кун бу кутуй на аз докана. На кун аз дору хажурмана канич бала. Вадар уверен на вдестам карум мерен никавал на доводят кутом. ნახევარ ნუკასემ გადასტუმავად ნუკასახ ირონ ოქუჟირტუინე მაროშტო ხაჟურმანამ შამა ხასტასტო ნოშნემა. Ядерна орден ხაჟურმაშნსნება. Ирыстоны сӕрибары сӕрвӕлтау бирӕ лӕппутӕ бахаудтой Гуырдзыстоны ахӕстӕттӕм, фӕмардтой сӕ хъизӕмарӕй, фӕлӕ нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй ма сбӕлвырд уа, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт дӕр. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ сӕ алчидӕр сӕрӕгасӕй кӕй сӕмбӕлдзӕн йӕ райгуырӕн Ирыстоныл. Джиоты Оксана, Тедеты Роза, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы сывӕллӕтты библиотекӕты та нысан кӕнынц сывӕллоны чиныджы къуыри. Уый цытӕн бӕрӕгбоны мадзал уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты республикон библиотекӕйы. Йӕ сӕры хъайтартӕ уыдысты ахуырдзаутӕ. Бӕрӕгбон нысангонд цӕудзӕн дыууӕ къуырийы бӕрц. Республикӕйы сывӕллӕтты библиотекӕйы нысан кӕнынц сывӕллӕтты чиныджы къуыри. Аразынӕй райдыдтой 1943 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ бындурӕвӕрджытӕ уыдысты советон туджы сывӕллӕтты фысджытӕ Лев Кассиль ӕмӕ Агния Барто. Агния Бартойыл ацы аз сыххӕст уыдаид 110 азы. Уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕтты библиотекӕйы сфӕнд кодтой ацы дыууӕ нысаниуӕгджын боны баиу кӕнын. Это единственный праздник, который отмечают только детские библиотеки, и называется он «Книжкин праздник». Это у нас началось еще с 1943 года, когда в суровую войну, зимнюю пору, в марте собрали детей в Кремлевский зал, потому что дети в то время были бедные, голодные, холодные. И вот инициатором вот этого детской недели был детский писатель Лев Кассиль, который и собрал вот этих детей, где читали им детские стихи, наши детские, в то время детские писатели. Сывӕллӕтты чиныджы къуырийы уазджытӕ систы культурӕ ӕмӕ ахуырады министрадты, афтӕ ма библиотекӕйы минӕвӕрттӕ. Уымӕй дарддӕр ма ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты ныййарджытӕ. Бӕрӕгбоны хайад райстой библиотекӕйы чысыл чиныгкӕсджытӕ, горӕты скъолайы райдиан ӕмӕ астӕуккаг къласты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон райгӕ цӕсгӕмттимӕ кастысты ирон ӕмӕ уырыссаг поэтты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты ӕмӕ кафыдысты. Республикӕйы сывӕллӕтты библиотекӕйы чысыл чиныгкӕсджытӕн бӕрӕг кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ. Уыдон хъуамӕ базыдтаиккой, цитатӕтӕ цы уацмыстӕй ист ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ кӕцы хъайтартӕ загътой, уыдон. Мадзал рауад цымыдисон ӕмӕ аив. Республикӕйы сывӕллӕтты библиотекӕйы фыст ис 2400 сывӕллоны онг, кӕцытӕ сты горӕты алы скъолатӕй. Я очень люблю ходить в эту библиотеку. Она, в ней очень много знаний. Тут книги разных писателей. Тихо, Невозможно оторваться от этих книг. Я сюда хожу с первого класса. Здесь очень много разных книг. Я беру разных писателей книги. Например, Пушкина, Толстого, Лермонтова. Уацмыстӕ кӕсынӕй дарддӕр ма сывӕллӕттӕн организацигонд ӕрцӕуынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Я посоветую другим мальчишкам, девчонкам прийти в нашу библиотеку. Я сперва не знал, что здесь есть библиотека, но мне мои одноклассники сказали, что здесь хорошая библиотека. Я тоже пошел сюда, и мне понравилось. Я очень люблю ходить в эту библиотеку, не только чтобы взять книжки, но еще и поиграть с животными. Тут много интересных книжек. Я люблю читать, ну, про все. Тут есть книжки про животных, там, каких пород они, как за ними нужно ухаживать. Сывӕллӕтты чиныджы къуыри уадзын райдайынц уалдзыгон улӕфтыты рӕстӕджы ӕмӕ фӕвӕййы дыккӕгӕм апрелы сывӕллӕтты чиныджы ӕхсӕнадӕмон боны. Йӕ фӕлгӕтты сывӕллӕтты библиотекӕты уагъд фӕцӕуынц алыхуызон конкурсон программӕтӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Тыбылты Эльвира, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылаз дӕр Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы скъоладзаутӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц зарынӕй, кафынӕй ӕмӕ ныв кӕнынӕй. Уыдонмӕ гӕсгӕ бамбарӕн вӕййы, ахуыры азы цы куыст баконд ӕрцыд, уый. Ныр та ахуырадон уагдоны уагъд ӕрцыд нывты равдыст. Аивӕдты лицейы ӕртыккӕгӕм къласы нывкӕнынады хайады ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджыты ӕмӕ ныййарджыты размӕ рахастой ӕппӕт фӕдыздӕхӕны нывтӕ. Кӕд нывгӕнджытӕ хӕрзӕвзонг сты, уӕддӕр бацархайдтой ӕцӕг аивад равдисыныл. Ахӕм равдыстытӕ ам уагъд ӕрцӕуынц арӕх. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы архайы ӕртӕ хайады: вокалон, хореографион ӕмӕ нывкӕныны. Ӕрвылаз дӕр сывӕллӕттӕ бацархайынц сӕ арӕхстдзинад равдисыныл. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ азӕй-азмӕ сӕ профессионализм ӕмӕ арӕхстдзинад кӕй рӕзы. Аивӕдты лицейы директор йӕхӕдӕг дӕр у нывгӕнӕг ӕмӕ стыр аргъ скодта сӕ куыстытӕн. Почему мы собрали вас всех здесь? Мы были недавно в Италии в сентябре, и работы детей, наших детей, к сожалению, детей мы не смогли забрать. Была там выставка в центре Рима, совместная выставка Владикавказским лицеем. И она прошла с большим успехом. И вот посольство Российской Федерации в Италии, она наградила наших участников, 10 человек было, они наградили их благодарственными письмами. Равдыстмӕ ӕрбахуыдтой Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгты дӕр. Ахӕм равдыст ӕрӕджы уагъд ӕрцыд уыдонмӕ дӕр. Ӕвзонг нывгӕнджытӕ кӕрӕдзийы зонгӕ кодтой сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ. Непреложная истина, красота должна спасти мир, и она всегда спасает мир, потому что после того, как пушки уже молчат, конечно же, прекрасное выходит вперед. Даже в то время, когда пушки грохотали, красота, она была, и она спасала нас от напастей жизни. Дети, которые рисуют, они соприкасаются с величием вот художников, чьи картины они лицезреют на уроках, чье творчество они изучают. Это работы будущих великих художников, потому что эти стены выпускают именно таких учеников, таких талантов. Ребята, я вас поздравляю с вашей выставкой. Я вам желаю творческих успехов. Я вам желаю большой любви к своему таланту, чтобы вы это из класса в класс все приумножали и развивались. Благодаря, вот, конечно, вашим преподавателям, вашим учителям. Сывӕллӕттӕ тӕрсгӕ нал кӕнынц, фӕхуыздӕр сты, ныв кӕнынц, кафынц, зарынц. Ӕрхъуыды нӕ кодтой фӕсарӕнтӕ дӕр, хъуыды нӕ кодтой нӕхи СНГ республикӕтӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ уже хонгӕ дӕр кӕнынц, цӕмӕй уым нӕ нывтӕ дӕр равдисӕм. Мӕ уымӕн стыр нысаниуӕг и. Ӕрыгон нывгӕнджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Нывкӕнынады хайады ахуыргӕнӕг Дзӕгъиаты Альбина кӕд сӕм кусы бирӕ азты, скъолайы дирекцийы номӕй хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотӕйӕ. Дети на самом деле все любят рисовать, они с энтузиазмом ходят на отделение, занимаются, хотят стать на самом деле будущими художниками. У них они все почти принимали участие в международных детских выставках, не раз были награждены дипломами разных степеней. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг равзарынц сӕ темӕ, йӕ сныв кӕнынмӕ равдисынц бӕрнон ахаст, уыдонӕн ахсджиаг у алы хахх дӕр. Эта картина называется «Симт». Я люблю рисовать осетинскую тему, и поэтому я выбрала именно этот рисунок, чтобы изобразить все, о чем я думаю. Мне, я хожу в третий А класс, и я очень люблю рисовать. Аивӕдты лицейы бӕстыхайы систыл нывтӕ конд уыдысты нырма дзӕвгар рӕстӕг. Кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат уыдзӕн ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ чысыл нывгӕнджыты куыстытимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Коцты Зӕринӕ, Чертхъоты Регинӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.